COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Dawtmi nulepa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. COVID-19 zawtnak ruangah Hakha dawr ngeitu cheukhat tangka lut a tla. CCCIH nih Paletwa ralzaam caah tangka sing 60 bawmhnak an pek. Hakha peng quarantine a ummi hna mithla kho ding in thimnak zong nih timhlamhpiak a si. Mindat COVID-19 mizaw minung 15 sii-inn in an chuak. Tualchung thawng ka rak chim lai. Mindat COVID-19 mizaw minung 15 sii-inn in an chuak. Chin ramkulh thlanglei Laitlang Mindat khuapi sii-inn ah chiahmi COVID-19 mizaw minung 15 hna cu an dam cang caah 2020 October ni 12 zanlei sang ah sii-inn in an chuahter cang hna tiah thawng kan theih. Atu sii-inn in a chuakmi minung 15 hna hi Yangon in Mindat ah a tlungmi COVID-19 zawtnak ngei minung pathum hna he naihniam in a ummi an si i 2020 September 28 ah khan zawtnak an check hna nak ah an zapi tein zawtnak hmuhmi an si. Mindat sii-inn uk Dr. Zaw Win Nai nih sii-inn in chuahtermi minung 15 hna hi ngandamnak zung lei nih an dam cang ti a thanh hnu ah atu bantuk in kan chuahtermi hna hi a si. Sii-inn in an chuah hnu zongah ngandamnak zung nih nawl a ser bantukin home quarantine ni sarih an um rih lai tiah The Hakha Post ah a chim. Mindat khuapi chungah nihin tiang COVID-19 zawtnak ngei minung 21 an si cang i hi chungah minung 19 cu zawtnak in an dam cang caah sii-inn in an chuahter dih cang hna. Atu sii-inn ah minung pahnih zohkhenh an si rih tiah thawng kan theih. Hakha peng quarantine a ummi hna mithla kho ding in thimnak zung nih timhlamhpiak a si. 2020 kum party tling democracy thimnak ah Hakha peng chung i facility quarantine center ah erhkhumh a simi hna me an thlak khawh nakhnga thimnak zung lei nih 2020 October ni 8 ah an tawlrelpiak hna tiah thawng kan theih. Hakha peng thimnak zung nih khuadang in a rak tlung i Hakha ah erhkhumhmi hna me an sungh nakhnga lo le me an thlak khawh nakhnga tiin an tawlrel cuahmah. Hi kong he pehtlai in Hakha peng thimnak zung lutlai Saya Thawng Za Sang nih pungsan 15 in kan sokpiak hna lai. Quarantine ah a ummi hna hi Hakha khuachung mi lawng si loin khua dangdang zong an i tel ve. Quarantine ah chiah an si hnu ahcun mah duh salam in chuah khawh a ngah lo caah an khua lei zong kir aa harh ding dirhmun an si. Hi bantuk dirhmun an si caah an me an sungh nakhnga lo tiin kanmah lei zong nih tawlrelpiak an si. Zawtnak ngei zong pungsan 15 in sokpiak an si tiah The Hakha Post ah a chim. Hmundang in Hakha ah a rak lut i quarantine chiahmi hna caah nihra chungah hlan kan me an thlak khawh nakhnga zong an tawlrelpiak hna. Hakha ah facility quarantine center hmun pali ah tuah a si tiah thawng kan theih. Tutan thimnak ah Hakha peng chungin a voihnihnak me cazin an tar ning ah me a thla kho ding minung 38,233 an si tiah thimnak zung in kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah handshake in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i Minthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭat tiin khan kan kut kha thiang tein kan i ṭawl ṭhan lai. CCCIH nih Paletwa ralzam caah tangka sing 60 bawmhnak a pek. Chin ramkulh Paletwa khuapi chungah aa dormi ralzam hna caah Central Committee for Chin IDP Help CCCIH nih bawmhnak tangka sing 60 an pek tiah kan theih. CCCIH chungṭuan Dr. Lo Ha Ling nih a voikhatnak meeting cu 2020 June 17 ni ah Falam khua ah kan tuah. Meeting i kan biaceihnak bantukin a voikhatnak ah Paletwa ralzam kan bawmh hnanak cu a si. Paletwa ah hin kanmah bak va kal in bawmh kan duh nain COVID-19 boruak khuacaan a ṭhat lo ruangah kan kal kho lo i Paletwa CB Bank ah direct in tangka sing 60 kan kuat hna. CCCIH hi hmailei caan saupi caah ruah in rak dirhmi a si i Paletwa ralzaam hna caah eidin lei in siseh, pumpak runvennak lei in siseh, fimcawnnak ṭhancho ding ah siseh, IDP pawl lungthin lei damnak caah siseh, an umnak hmunhma khua le ram i an kir ṭhan tikah siseh, Ralzaam mi hna nih an herh dingmi vialte caah cozah le CSO he i pehtlaih in a herh ning in rianṭuanṭi khawh kha Central Committee nih kan i timhmi cu a si tiah The Hakha Post ah a chim. CCCIH hi Chin Baptist Convention kuttang um Chin Shalom Mission hruainak in Chin ramkulh huap peng khua i fonh in 2020 April ah dirhmi bu a si. COVID-19 zawtnak ruangah Hakha dawr ngeitu cheukhat tangka lut a tla. COVID-19 nih a kan den ruangah kan thil zuar ning le kan mileng lutchuak zat hi ṭhen nga ah ṭhen khat bak a tla. Mercy lakphak dawr ngeitu Pu Pum No nih Ale pat ti ka tela ale pat kho fang fang ti se. Kan rian hi a kal kho fangfang te bak a si. Cu hmanh cu dawrkhan hi kanmah inn a si caah a si. Hlanmi cu sisehlaw cu a fawi lai lo, tiah The Hakha Post ah a chim. Biakustu ngeitu Pi Zung Tin Rem nih Thlau tuk rilmal ko. Covid hlan ahcun thil kan manh lo kan ti zong ah khin ai rel deuh ko. Covid hnu hi cu thil hi kan manh hi a har ngaingai cang. Kannih hi fak ngaingai in a kan hnorsuan ko. Dawrkhan hlan man hi kan i pek khawh fangfang hrawng a si. Kan thil a man ti lo caah a man deuh hnga maw tiah thil man hna hi tam ngai in kan ṭhumh, a sungpaw bak in kan zuar ko tiah The Hakha Post ah a chim. Star facang dawr ngeitu Pi Van Bawi Hu nu nih COVID-19 hnu khan cun bai alai i a van pawt ka hrawng hrang ah khan thil facang hna kan van a cawk dih le mah hnu khan cun bai nikhat ah hin tun khat tun hnih te lawng hna hi kan manh kan manh lo che zong hi um mah hnu khan cun thil kan manh ti lo. A voikhatnak phihkhar lio ahcun a kan hnursuannak a um lo. Nain a voihnihnak virus a luh hi cu tlawmte cu a kan hnursuan ve ko. Facang kan lak ahhin a voikhatnak virus a phak ahcun facang men a kai lo. Nain tutan cu tlawmpal cu an kai deuhmi a um. Kan laknak ah facang men an kai tikah cun kannih zong tlawmpal cu kan kai ve. Kannih cu facang dawr a si caah fak tuk cun COVID-19 nih a kan hnorsuannak a um tuk lem lo. Kan zuar ning zong hi fakpi cu a zor lo tiah The Hakha Post ah a chim. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net thawng kan chimnak cu hi vial hin kan ngol rih lai. Bimang Hlei Ṭial ka si.